Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Uggwá onorar cémottu taranala házir óiyi. Aijja Ruáingga hodin 40 lak Ruáingga beggún ki ek duñar, ek mar feçottú aiccé. Ehón zetodin añára no ói, etodin añára ottór no faiyum. Báiyore báiye no sinibó, fuare bafe no sinibó, bafe fuare no sinibó. Tóile aijja nizor koumolla buli haz gorédde uggwá Yasin. Tóile fuabá táki dito Kutufalong, Kutufalongottú. Tóile nizor koumolla buli haz goríbolla, jihad goríbolla buli. Tóile aijja nizor decór mazé Arkanor mazé faraiyóre, tóile Mondur Caira fara zaiyóre goille mottor. Tóile Muhammod Yasinor dóra diyé de íbar nam óilde Nur Alom, Ugathá Nur Alom. Tóile bafor nam óilde Cúna Miya. Tóile tará Yasin óde Caira farar. Tóile dóra diyé de hoótte háiliya bicí bare. Tóile ki Yasin aijja basi asé, ki mari félaiye? Mog bagire de hon gotá, tóile tará ki ador goríbo na bái? Bon kela fan kela de re. Fura midiya tottorar manúic hañder mosóitor mazé. Tóile aijja zoledde furedde 40 lak Ruáingga guzori guzori ki hoó soiya. Are sare fuain zendilla haz gore de koumolla. Are sare fuain zendilla haz gore de Ruáinggalla. Nur Alome Yasinore mog bagire dóra di fele, dóra di fele. Yasin báiwa hondilla haz gore de koumolla. Ugathá Nur Alome Yasinore mog bagire dóra di fele, dóra di fele. Tóile aró Muhammod Yasin Kutufalongottú kemfottú nizor Arkanot zaiyóre jihad goríbolla buli nizor maa boin endilla aijja lowot tán no Arkanor zobinor mazé. Tóile yiántu aró hoódde. Kemfottú de Arkanot giló, Yasin báiye de haman goilló. Kemfottú de Arkanot giló, Caire fara dhukiló. Ugathá Nur Alome Yasinore dóra diló. Sói koumolla more Muhammod Yasin báiye. Zane na ki asé bái, añí no zani. Tóile aró Nur Alom Ugathare hoódde, tóile aró Nur Alom Ugathare hoódde, tui musolman no no uçá, tui nizor koumolla buli nizor 40 lak Ruáinggalla haz gorédde, fuare kún dóra dil mog bagire, en hoiyaré hoódde. Nur Ali Mazi ba naki mog tui Hindu, Yasin musolmanor fuare mog bagire dóra di faijjós, ekka báfi no sós. Are sar fuain zendilla haz gore de Ruáinggalla. Nur Ali mamu, Nur Ali ma Yasinore mog bagire dóra Fuar kanot dilo, sair fara dhukilo. Kemfottú de Arkanot dilo, sair fara dhukilo. Nur Alimma dekilo, Mog bagire hóbor hoilo. Mog bagi aigiri, Yasinore dóilo. Kafenne tui indu, Yasin báire dóra diyo. Kafenne tui indu, Yasinore dóra diyo. Mog bagire dóra di, furai felo. Tóile zehón Yasinore Mog bagiye dóri de félaiye, ugathá Nur Alimmaye, Yasinor maa baf bái bondú fúañijja aijja, keéngori keéngori hañre soóya. Yasinore zehón lagai dilo, Mog bagir átot fosilo, nizor amma haner Allah, buk bazai bazai, buk bazai bazai. Yasin báire zehón, Yasinore zehón dóri félailo, Mog bagir átot fori gilo. Nizor báiyain haner Allah, sukor faní de félai, sukor faní de félai. Yasin bái wa zendilla, komolla házgore rendilla. Aijja musolmanor fuare kene dóra di faijjó, dóra di faijjó. Yasinore zehón dórilo, Mog bagir áte failo, naki zane naki tara mari félailo, mari félailo. Adoror bamma hañde, adoror báiyain hañde, salila ruwaiya hañde, honnot félai raikké. Yasin báiyor monot tuile hañde boye. Are sare fuain zendilla, házgore de komolla. Yasin bái himmot ola, házgore de komolla. Yasinore ugathá Nur Alome dóra di félé, dóra di félé. Are sare fuain zendilla, házgore de komolla. Tabe Nur Alommaye Yasinore dóra di félé, dóra di félé. Tóile aró hoódde, tóile aró hoódde Nur Alimare, tui eén gorí faillí, nizor koumgói keéngori Mog bagire dóra di faillí, kafer né tui? Eén ken ham gorí faillí, e bái furai felailí, tui de dóra dite Masuda bafi no sailí, bafi no sailí. dóre. Yasin bái himmot ola, bagor dóilla hé fua. Yasin bái himmot ola, bagor dóilla himmot ola. Mog bagire maitto giyé Arkanor ufore, Arkanor fore. Yasin bái waz endilla haz gorer goi de Komola. Ugata Nur Ali Mog bagire dóre.